Obat batuk alami disertai sesak nafas untuk anak dan dewasa. Batuk yang disertai sesak nafas bagi anak dan dewasa bisa diobati secara alami dari bahan tradisional. Dari beberapa cara yang bisa dilakukan, membuat obat batuk dari bahan tradisional menjadi salah satu cara yang bisa dilakukan. Selain ampuh mengatasi batuk, cara ini juga tergolong aman dan tanpa menimbulkan efek samping. Di antara cara membuat obat batuk alami disertai sesak nafas, yang pertama adalah dengan kunyit dan garam. Kunyit memiliki kandungan antibiotik yang mampu mengatasi terjadinya peradangan pada saluran pernafasan. Bahan ini bisa Anda gunakan sebagai cara mengatasi batuk kering dan berdahak. Caranya adalah potong beberapa kunyit, kemudian campur dengan 1 sendok garam. Setelah itu Anda bisa langsung meminumnya. Cara yang kedua adalah dengan ramuan madu, lemon, dan biji rami. Selain beberapa bahan alami di atas, ramuan madu, lemon, dan biji rami juga Anda dapat manfaatkan untuk meredakan batuk dan mengatasi masalah pada saluran pernafasan, di mana Anda bisa merebus biji rami, setelah itu campur dengan perasan air lemon dan 1 sendok madu. Cara alami yang ketiga yaitu dengan lada hitam. Jika Anda mengalami batuk kering yang tak kunjung sembuh, maka obat alami pereda batuk yang satu ini bisa menjadi pilihannya. Lada hitam memiliki kandungan zat yang mampu merangsang sirkulasi udara dalam saluran pernafasan. Selain itu, bahan ini juga memiliki kemampuan untuk menghambat masuknya virus dan bakteri pada tenggorokan. Anda bisa mengkonsumsinya dengan segelas air. Demikianlah paparan mengenai obat batuk alami disertai sesak nafas untuk anak dan dewasa. Jika Anda mengalami batuk tidak kunjung reda, sebaiknya segera konsultasikan ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani setiap keluhan batuk disertai sesak nafas dengan cara herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Silakan hubungi kami ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, XL 0838 4220 7639.